seguimos compartiendo carnaval en este programa número 955 y es el turno de apreciar toda la belleza de Imperio Baiano. Chupeta pro bebê não chora. Mamãe eu quero, mamãe eu quero, mamãe eu quero mamar. Dá chupeta, dá chupeta, dá chupeta pro bebê não chorar. Se você fosse sincera, oh, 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 Aurora, veja só que bom que era, oh, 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 Aurora. Mas se você fosse sincera, oh, Aurora, veja só que bom que era. Bueno, buenas noches a todos. Soy Andrea Torres, una comparsera de Imperio Baiano. Así que estamos acá la segunda noche de corto, emocionados y esperando comenzar. ¿Qué tema representan este año? Este año Imperio Baiano está representando acuarela brasilera. Es un tema muy representativo de la cultura brasilera. Así que venimos a traer toda la cultura brasilera para acá, para Corrientes. ¿Cuántos años de carnaval? 19. Cachaça vem do alambique e água vem do ribeirão.